En musing dom odae tana o, ama on kam odai tene, mute sului kam sapan tan. Cycle tale jumbui ar kim nutiya. देखा आपने लापरवाही का नतीजा है। Hello juri ko, welcome to Ondo Ondo nama video re soben ko ladaram. Ondo min din ke baad video ko ka ju tana china biski endo. Abu manen ko nika mendo mendo video upload hoite abu atana. Juri ko domse Jardas pe vlog re ladaram. Endo tisinge video do ape man ko thumbnail nel kete pe ada kad geya tisinge kon topic re chi. Abu man ko bu nelia. Endo channel jodi nama ge bu beta kan do channel bu subscribe te, endo video mendo like te. Video first hoite muchad jong nele pe, endo video nel kete chilke pe ada tana comment kete kaje pe. Endo juri ko tisinge do abu man ko tala re ju Biswakarma bu puja chika. Endo abu man ko tina bu kaji Biswakarma ko puja ko ba tana, cycle ko ko bunga tana. Endo abu man ko bu bunga kad ge torang. Endo nen video nel kete tara do pe rago tana china, china meni endo video ape man ko muchad jong nele pe ente pe ada dai ina china ria. Endo abu man ko tala re mena kin ina doboro buru im tikin akin china akin kaji ina ma abu man ko bu nelia na endo muchad jong tai kin ape. Chi abu man ko bu atan ge abu do bu Adibasi tene, India tara ho ko mene tene abu do bu Hindu tene. Mendo na porjonto osoli re ho ko kako adana je na ale man ko re Adibasi do kowa dhormo do china mente. Mendo ako man ko adana nimin ge chi ale man ko dole Hindu tene. Ina ko adana endo juri ko pure ka gari kete chi pure ka basana kete abu man ko video pe te bu ayar dina. Endo na jon jodi channel ka pe subscribe te, subscribe te, endo video ka pe like te, like te pe. Endo tula bu aya video bu te, en Biswakarma na, na dor jim gari ta do kam chapi ye jao jao te en musing dom sinduri ringai, na real, en ro lekan cycle em chapi tene, giom ten chika ge. En musing dom odae tana o, ama on kam odai tene. Ama mute sului kam sapan tan. Cycle tale jumbui ar kim nutiya. मैं क्या करूं फिर, जॉब छोड़ दूं? En re taltul narilam taba bai tan jinga sutem jinga lije tem tol bai tan etka bariye tam seno. Goli giris kam botole tana, odae tana am rojim gada re. अरे कहना क्या चाहते हो? Ada kan ko sumai ne, anya samana mane. Ena mente, sida ora, susar ora. Nikan ko nelke ko do ichaben rago renga. Ada kan itu chinin rago re chinin chike ka ada kan adana am dobe akan losode tem ol iten losod ge sana ida losod rege dubule oka. Nen disum re jonom akana anya man marji tain. Anya man marji tain re do chikene aputiyo aya alo chai ingate aputiya kajiyo alo chai manating. Jiyete tatatiya alo chai manating. Jana ge uri merong sim sukuri sabin porobe manating ke. Seno kai. Ando enpa rege tairi nanka manating tente ge. Mi mide mising intata. Wa pa alo chai uju re. Mage porob ko ba porob ero porob kora alo chai susun jangen hui hui. Ene jodi ko abu man ko video bu lel ked ge. Doboro buri ele tikin. Akin esu jor famous re mena akin chi Insta re mena akin dia chi YouTube re mena akin dia esu jor trending re mena akin lika kaji do. Akin ho somaj id kete. Ando akin kaji ko tara ho ko do ta kako suku e, ando tara ho ko do ko rasa. Okon ko akin kaji ko sumjao tana inku do ko sumjao tana ando kako sumjao tan ko inku do akin ko kurkure kin tine mentia kaji. Endo ape man ko nen video nel kete china pe sumjaina ando kape sumjaina chi sumjaina pe ina comment kete kaji pe. Ando akine kaji kete thik geya chi bhul geya, ina do ape man ko comment kete kaji pe. Ando alinge hisab te do ina thik ge kaji tene. Chi abu man ko do en sobena ko do abu man ko kabu bongaya chi kabu sibaya mente. Abu cycle jodi abu man ko ball bearing ge kabu lagaya, endo cycle gunu e chikete. Jodi abu man ko nika ara kopora tol kete cycle seno ente. Kage. Enka ge akine kaji ho thik geya. Anya hisab te thik ge, mendo apeya hisab te chilke, ina comment kete kaji pe. Do tisinge video do nimin huling noge, endo na jong jodi video kape like ke do like te pe, endo channel kape subscribe te subscribe te pe, endo huju ten video kore bu napam re, do tab tak ke liye bye.